Umtjhagalo lo uze ngemva kokuthi ihlangano yomphakathi le ithi ilanga lamalungelo wobuntu belande ngenililo lapho abosopolitiki namayunioni bebalila khona ngokukhahlunyezwa kwamalungelo wobuntu, kodwana kuncane khulu okwenziwako ukuletha isisombululo enarheni le. We are here to say there should be no holy cows when we address the issue for constitution. Judges, politicians, everyone must be held accountable. A ba ire selo, ba lebeletse batho ba le gore ba na le tšhelete ba irang, ke bona ba le gore tshwanetse ba focus mo godimo wa bona. How about these people ba ba leng mo? Ihlangano le ithinte nendaba yomraro wegezi, ukukhahlumezana ngokobulili, ukuhlayela kwemisebenzi nokungalethwa kwezenzelwa ngefanelo hlangana nokhunye. The real fault lies with law, policy and the capacity of the state to actually fulfill the vision of the Constitution, to progressively realize the rights that are set out in the Bill of Rights. In order to assert and claim these rights, we need much greater levels of public awareness of what the Constitution says. Ihlangano le ithi sokuragela phambili nokubenza bathwesa ukuziphendulela laba abasengikhundleni.